Capturen puestos de mando. Luego asaltaremos el destructor de la República en órbita. Inhibidores de sensores. ¡Granada! Tomamos el puesto de mando Crash. La República está tomando el puesto de mando Dorn. Modo operaciones encubiertas. Listo. Tenemos el puesto de mando Aure. ¡Granada! ¡Va! Inhibiendo sensor. La República ya comenzó a capturar el puesto de mando ¡Granada lista! Bosca ha venido a cazar a los clones. No existen los combates. La República está asegurando el puesto de mando B.
Optimus está aquí para ayudarnos. ¡Sí! ¡Miren al sniper! Protocolos de asesinato activados. La República está asegurando el puesto de mando E. Nuestras fuerzas en el puesto de mando E están cayendo. ¡Granada lista! Activando inhibidores de sensores. Vamos al control del puesto de mando E. La República está tomando el puesto de mando Crash. Campo de sigilo activo. Ejecutando rutinas de sigilo. Ya estaré hecho.
luchando con los clones. La República ya comenzó a capturar el puesto de mando Aure. Protocolos de asesinato activados. ¡Granada! ¡Va! El puesto de mando Aure ya no está bajo nuestro control. Manténganse sobre el objetivo. Perdimos el puesto de mando Crash. Diríjanse a los transportes. ¡Suban al transporte! Es una nave. Suben a bordo todo el tiempo. ¿Cuál es la diferencia ahora? Los transportes están listos para partir. El siguiente objetivo es destruir el Megaton. Estoy tan impresionada como me lo permite mi programación. Una vez que estés a bordo de la nave de la República, verás que he identificado objetivos estratégicos para que los ataques. Aseguren todas las posiciones, luego procederemos a derribar la nave. Estamos controlando el objetivo. Comenzamos a capturar el objetivo.
segunda fase del ataque. Concentren su fuego en ese objetivo. Los separatistas están atacando el objetivo. Darth Maul está aquí para sembrar el miedo en el enemigo. Sigan disparándole al objetivo. El grado de daño de la nave es crítico. Se destruirá en cualquier momento. Uno pensaría que los clones ya deberían haber aprendido a ocuparse de sus asuntos a estas alturas.